Chwng poito kwrak khe tongnairok poito rakthaiyarokno poja twichru laithai klai-o. Chwng sakni kaham naithai kwrwi, aboni slai chwng jotono chini takhukno poito rak rwna twi khe bini kaham nai di. Tamni hwn khe Khristo bo sakni kaham nai ya. Tamo khe elembago hai hwnwi sama hai wngo, "Nono lachi rwnairok lachi rwmani abo ani sago klai kha." Elembak chwngno kha lok rwmani tei kha rak rwmani twi chwngno khatungwi manna twi khe elembago swijakmani abo jotono chwngno phwrwngna se. Norok Khristo Jisuno swrwngma bai kha lok rwnai tei kha rak rwnai Kaitor norokno kha baksa khlai thung. Hakhe norok bebak'-no thansa khe kok thaisa khe chini Subrai Jisu Khristoni Bupha Kaitorno lobwi mananw. Amen.